Yma yng Gwynedd, mi rydyn ni eisiau bobl i ddod ato ni i gerdded dyfodol lliwgar llawn. We're recruiting, so come with us. Step into care. I ddysgu oddi ar ein gilydd, i danio ac ysbrydoli, creu ffrindiau o'r newydd. O frynia eryri hydreitha llun i rannu breuddwydion ifanc a hun. Dod at ein gilydd law yn llaw, i grio a chwerthin mewn gwynt a glaw. We all have a story. Can you listen? Do you care? Rydyn ni eisiau chi rwan, eich siarad clen, eich clust i wrando, eich gofal a'ch gwen. Dowch ato ni yng Gwynedd i wneud y pethau bychain, sy'n arwain at bethau mwy, ac i grwydro llwybrau newydd. Llwybrau gwrddion fydd yn mynd â ni i lle bynnag sy'n eich calon chi. Dewch efo ni i ddawnsio yn ymwd ar lawr. Rydyn ni eisiau eich cwmni a'ch calon fawr. What could you share? Is your future in care? Dewch da chi i weld y gola yn gwmni clyd, i gynesu calonna a llenwi byd, i danio ysbryd. Dewch i fan hyn i roi sglein a llewyrch ar lygyd syn. Wrth lenwi wynebau efo ser diri, goleuo hefyd wneithwch enaid chi. Dowch da chi. Teaming up to get things done. It's all in your hands. Will you come for the ride? Mae pob taith yn ddifrach efo rhywun arall i rannu pob lôn syth, pob tro trwsta. Pob antur newydd sydd i rown pob tro, pob beiliad digri hyd a lled a fro. Dowch ato ni i deithio, i gynnig a rhoi. Dowch ato ni i gadw'r olwynion i droi. Beth sydd na well i'r corff a'r co na gywir iach a mynd am dro. I greu breuddwydion ar hyd a lan, mae angen pobl i gymryd rhan. Pobl frwdfrydig fel tonnau'r lli. Oes gynnwch chi'r awydd? Dowch ato ni. Walk on our sands, to connect with our lands, to inspire them to fulfill their dreams. Dowch ato ni i blannu syniadau. Come and watch busy hands at work. Wrth feithrin creu a menter, mi ddysgwn ni'n gilydd sut mae tyfu'n llawn, a chreu rhyw drysorau o ddim dyna nawn. Rhyw fanion bach syml, am yr hwyl a dim mwy, a hwyrach y gnawn ni rhyw geiniog neu ddwy. As we walk and talk, your actions mean so much. Your presence gives a feeling of hope and human touch. Mae yna obaith mewn sgwrsio a gofal yn parhau. Ac mae byd o obeithion yn y geiriau rhwng dau. Yng Ngwynedd, mae môr o gofleon i grwydro traethau ers talwm. An ocean as a backdrop. Your stage. You revive a memory. You give a choice. You give the past a voice. Mae lle ar fainc i fwy nag un i rannu breuddwydion ifanc a hun. You'll feel so at home. So come on, join us. Yma yng Gwynedd, lle mae'ch calon chi. Gai ofyn eto, ddwch chi ato ni. Pink yw fy hoff liw. Pink's my favourite colour too. Yma nawr, tyrd atom ni, i gynnig mwy na gwen a chwmni. A gyda hyn, mi gei di a denydd beth amdani.